Subscribe ka·bo Garo Repairing TV-ko. Aro gital notification-rangko ma·sona gita bell icon-koba click ka·jolbo. Rimchaksoa chingni gital video-na. Chingni video CRT TV repairing ong·gen. Step by step an·ching video-ko niangskana. Da·o TV-ko on ka·e niatenga. Ia nibo maia problem donga. Skanggipa TV-ni problem-ko nichengna. TV-ko on ka·atenga. TV on ong·aha. Ian dake line salenga TV. Ina agre maming dongjaenga. Ia dakgipa problem-kon vertical problem ine agana, vertical section. Vertical line. Ina agre screen aro badaljaenga. Ian. Iako da·o repair ka·gen step by step, maia problem. Actually maia problem da·o iako step by step niangskana. Ian TV-ni model number. Amo mesokatna. Sorry, nikjaenga. TV-ni model number. Inch 14 ong·a ia. 14 inch TV. Skanggipa TV-ko nichengna. Skang ia SD-ko pakai ga·chengna man·gen. Maina iano current stop ong·e donga. Uni gimin kulina skang ia neutral baksa pakai ga·chengna nanggen. Ia neutral baksa pakai ga·chengna nanggen. Touch ka·chengna nanggen, no? Indiba ia da·o current dongja. Running TV-de current donga, jokja. Iako skanggipa pakai ga·chengna kuliata. Jamne kulina nanga, uni ja·mano iako CRT board-ko kulina nanga. Uni ja·mano gimik kuliani ja·mano circuit-ko ulta ka·emna, ia board-ko ulta ka·emna, voltage check ka·gen, maia voltage kamaenga. Maini gimin TV screen full ong·jaenga. Ian dakgipa screen half problem-ko vertical problem ine agana, vertical fault. Skanggipa vertical section-niko voltage check ka·na gita nanggen. Vertical section, vertical section. Ia vertical IC-niko, ia vertical IC-ona supply dongama dongja. Ia vertical pin-niko, pin number 1, pin number 2, ia 3, iniko check ka·na gita nanggen. Minus 25 volt, plus 25 dongna gita nanggen, no, voltage. Minus 25 ba 24, plus 25 ba 24 ino dongna gita nanggen. Ino ia voltage donga ong·ode dingtang step-ko niangskagen. Skanggipa ino voltage check ka·na gita nanggen. Maina bangki voltage-rangde donga. Maina TV-de on ong·enga, screen-ha chonengani gimin ia vertical IC-niko check ka·na gita nanggen. Minus 25 volt, minus 24 volt ba ong·naba donga. Ansa kominaba donga, 24 ba 25 indake donga voltage. Da·o voltage check ka·e nigen. Skanggipa current-ko on ka·chengna. Uni ja·mano meter-ko ia DC range-o donna gita nanggen. 200 volt DC dona gita nanggen. Uni ja·mano vertical IC-niko voltage check ka·na gita nanggen. Minus 25 volt, plus 25 volt ba minus 25 volt ong·na gita nanggen. Meter-ko nibo. Nikama meter-ko, babu? Nikenga meter-ko? Sorry, lo. Minus 27. Sorry, plus 27. Aro minus 26. Minus 27 plus 26. Ian tik voltage donga. 25 aganachim, odisa bata. Maina gontisade bataia, badiaba TV-ode. Ia point-sa point gni batani gimin mamung ong·ja. Minus 27 plus 26. Gimik voltage-an donga iano vertical IC-ona i·baenga voltage. Uni ortode ia vertical IC namja ong·naba donga, boskango vertical IC-ko change ka·e nichengna nanggen. Skangba vertical IC-ko kuliemna gital tike nichengna nanggen. Uno okay ong·ama ong·jama nina. Uni ja·mano ong·jaode aro dingtang step-ko niangskana nanggen. Skanggipa vertical IC-ko change ka·e nichengna nanggen. Uni ja·mano vertical IC-ko kulina gita nanggen. Sorry, ia heatsink-o teka dongani gimin. Ia heatsink-koba kulina nanggen. Heatsink-ko kulina nanggen. Ia heatsink baksa fit ka·a, ia heatsink baksa, ia heatsink baksa. Mane iko ding·ako control ka·na gita ini heat, IC-ni heat ong·ako ia heatsink-ko nanga. Ia heatsink dongjaode IC ta·rake nosto ong·aigen. Uni gimin ia heatsink-ko nanga. 78414 ni number, 78414, sorry, 78141, 78141 ian vertical IC ong·a. Ia apsan number-ko tekna nanggen. 78404-koba man·a tekna. 04-koba, indiba ia heavy donga, uni gimin iako tekna gita nanggen. Ian gital IC ong·a. Number-ko mesokatna. Apsan number. Name nikjaenga. Ia bang·gija nikenga. LA78141. Ia apsan number, same number-ko da·o ino teke nigen. Ia gitchamko kule galchengna gita nanggen. Ja·mano gitalko tekna gita nanggen. Ia gitalko anga fit ka·engjok. Heatsinko. Ia heatsinko fit ka·jok anga IC gitalko. Ia name nikjok 78141. Ia vertical IC ong·a. Iako da·o ia boardko ino fit ka·gen. Fit ka·man·jok, da·o skang jalai ka·na nanggen. Vertical IC-ko jalai ka·e soldering ka·e ra·chengna nanggen. Soldering ka·emna on ka·e check ka·na gita nanggen. Sorry, angni iron. Voltage komienga. Name heat ong·jaenga. Jeba ong·bo kam ka·nade nanggen. Voltage komiena donaiode ong·jawa. Vertical IC-ko jalai ka·man·jok. Da·o ia heatsink-ni ia leg. Uni ja·mano TV-ko on ka·e nigen. Fit ka·e mingbani. Ia boardko picture tube-o fit ka·e mingbani on ka·e nina. Ok ong·ahama ong·kujama. Ok ong·kuja ong·ode aro dingtang step niangtaigen. Maina first-gipa kaman ia IC change ka·e nina nanga. First-gipa kam maina ia screen chona ong·ode, skang vertical IC-ko voltage check ka·chengbo. Minus 26 ba 25 ba plus 25 ba 26 voltage donga ong·ode. Indiba screen chona ong·ode, skanggipa vertical IC-ko change ka·e nibo, uni ja·mano aro ong·jaode, aro dingtang step, ia coil-koba check ka·na nangnaba donga. Aro maini gimin chonenga, badia voltage gimani gimin mai ong·a, step by step check ka·na gita nanggen. Vertical IC-ko fit ka·man·jok, soldering ka·man·jok. Da·o iako TV-o teke mingbani, ia picture tube-o teke mingbani on ka·e nina. Skanggipa ia vertical IC-ko clean ka·chengna gita nanggen, thinner-chi wash ka·chengna gita nanggen. Current tekatna skang, on ka·na skang, name clean ka·e ra·chengbo. Aro ia pin-rang touch ong·na nangjawa, nangdimna nangjawa, ge·saoni ge·saona. Ia gaps-rangko nina nanggen. Clean ka·ani ja·manosa current-ko chalu ka·na nanggen. Skanggipa TV-o board-ko fit ka·e ra·chengna. Connection-rangko maia maia connection-ko kuliachim, iarangko connection ka·e ra·chengna. Ia coil connection. Ia gimikko connection ka·ani ja·mano TV-ko on ka·e nina gita nanggen. Hello friend, TV-ko fit ka·man·jok. IC tekani ja·mano TV-ko skang mairike donga, gimikan connection-rangko ka·manjok. Da·o chalu ka·e nina, TV-ko on ka·e nina. TV okay ong·ama ong·kaja. TV on ong·eha, screen-ko nina. TV okay ong·kujaenga. Aro dingtang problem donga nina nanggen. Hello, ripengrang. Ia rim·a man·jok, ia EO coil-sa namja. Vertical IC namachim. Da·si uko skang check ka·chengjaha, jeba ong·bo. Ia meter-ko continuity range-o donenga, ia. Iano donenga. Continuity range-o. Ia ja·mano ia yoke coil-ni cable. Iko check ka·e nina, ino horizontal section aro horizontal aro vertical donga ino. Ia chipak ia vertical side ong·a, ia chipak horizontal. Ia ge·gniko check ka·e nina. Horizontal, vertical side nama. 6 ohms mesokenga meter-ko nibo. 6 ohms, ia chiko nibo. Indiba ia mama action dongjajok. Ia horizontal section mama action dongjajok. Matlab te ia yoke coil nosto ong·jok ia. Iako gital tekna nanggen ia. Ia yoke coil-ko gital tekna nanggen. Iani a·selsa problem ong·a. Skanggipa iko check ka·na nangachim. Indiba anga vertical IC-ko direct teke nijok. Jeba ong·bo da·o iko skanggipa iko repair ka·na jotton ka·e nina. Repair ka·e nio nama ong·ode iakon tekpilgen. Indiba namja ong·ode gitalko change ka·na gita nanggen. Ia nibo ripengrang, ia yoke coil-ko kulijok. Maina anga ia kuliarangkode mesoksojok, maina ru·utgen video namen bakrogen imen. Kulijok, da·o iko check ka·gen ia bano mai ong·a. Iko repair ka·na jotton ka·e nigen. Ia repair ong·na man·ode namgen. Jeba ong·jajokode, namjajokode gitalko change ka·gen. Hello, ripengrang. Ia yoke coil repairing ka·manjok. Da·o ia check ka·e nienga. Nibo ia samsachi 15 ohms. Vertical side chipak. Aro horizontal section, horizontal side 6 ohms mesokengjok. Aro beep-ba sound baksa, ha. Jekai ia vertical side 6 ohms, meter-ko nikenga, 6 ohms, aro ia horizontal, vertical section 15 ohms, ia vertical section, ia horizontal section 14, 15 ohms mesokenga. Ia coil ready ong·jok. Da·o iko fit ka·gen. Ong·ja. Ia TV ong·jok. Nibo ia. Ka·emon on ka·atenga. TV ekdom okay. Ia nibo. Current off ong·aha, clear, video clear ong·jawa. Nibo ia TV on ong·aha. Nikjokonba. Ia, ia, ia. Ia apsan TV ia. TV okay ong·aha. Ekdom okay. Ia chingni video-ko namnika ong·ode like ka·bo aro channel-ko subscribe ka·bo. Mitela ripengrang. Ia chingni video-ko nianina.